Shalom kita semua baru. Terima kasih ke enggau Josie ti udah macha ayat kitai tadi. Ini ayat kitai nya bacha ari Ulang Adat tau atau Deuteronomi Ulang Adat bagi lapan ayat satu sampai dua. Ati kita meda tadi au ari ayat satu sampai dua nya au sebedau aku nama nya ngurai ke pelajaran kitai malam lemai pagi tu aku nemai kitai besampi. Kitai besampi. Allah Taala kapai kami di serega aku nyerah ke diatu Allah Taala mai kami deka ninga ke jaku nuan terlebih jaku ari nuan empu Tuhan. Datai meh roh nuan Tuhan. Sedia ke ati kami awak kami Allah Taala ninga ukai jaku ari mensia tang kami ninga jaku ari nuan Apai. Jadi aku empu ga Tuhan ti mai jaku nuan Tuhan. Beri ke aku penemu ari nuan, awak ke aku nusui mina jaku nuan ukai ari penemu aku. Laban tu Allah Taala pinta kami Tuhan dalam nama Jesus, Tuhan ti pengelepas kami. Amen. Nyadi ba pun bacha kita tadi kita ninga iya nya dari ayat satu tadi uhh dia iya madah kita enda tau enda tetap ati ngasi ke Allah Taala. Laban ke enti kita ngenetapka ati ngasika Allah Taala ke pendiau kita ka lantang, pendiau kita ka senang. Cherita tu maya orang Israel pansut ari menua Ejip. Au, lalu Allah Taala mai sida pansut ari Ejip, meda kuasa Allah Taala mansut sida ari menua Ejip, meda kuasa Allah Taala ti nyelamat sida ari sedadu Mesir ti ngagai sida iya nyemerai Lautan Merah. Datai din, datai ba menua Padang Kurun, ukai bisi coffee shop, ukai bisi coffee house, ukai bisi tempat endur meli pemakai, tang Allah Taala meri sida pemakai tiap-tiap hari. Sida madah nadai nama nadai complain nadai protein, Allah Taala meri sida iya burung kuil nyadika protein sida iya. Di Padang Kurun mayuh munsuh. Tang Allah Taala ngalahka munsuh nya ke sida iya. Di badan kudun purun mayuh utai ti nganu baka sida ular bisa semua Allah Taala ngeraika sida iya. Sekali Allah Taala nirika nama nya Moses nirika tiang ular bron iya ataupun bron tu nama nya gangsa. Okay. Mayuh mayuh ular mayuh sida pan tu ular. Nyadi ko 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 Tuhan madah gaga nuan ular. Gangsa tuak ke, sapa orang ke meni ular tu ke semua kita ka diselamat ke. Allah Taala mai sida bejalai 40 taun okay, tiap-tiap hari bisi makai okay, datai ba menua pengujung iya Allah Taala madah aku deka mai ke kita ma meri kita negeri ti udah disedia aku ke kita ambi laban tempat nya manah. Nya alai ditu Allah Taala meda sida, Beratai kita din ke anang kita enda ingat ngasi ke Aku. Laban ku iya maya kita diau ba tempat ke beri Aku nya ku iya kita deka diberekati, kita deka bulih utai laban menua nya manah. Ukai mina nya, umur kita mega ka panjai. Ke pia ku iya. Okay. Lalu ngagai iya empu point nah, okay. Ingat ke Tuhan ku iya. Allah ngasuh kitai ngali ngasi lalu nitihka ajar iya. Kitai orang Kristian nyadi mayuh kitai nemu ajar ari Bup Kudus. Kitai macha Bup Kudus, kitai ninga orang ke ngajar kitai. Tapi soalan iya ditu, ngasika enda kitai? Okay. Ingat kita Joshua minggu nyin suba sampai ka nyema nyabak iya madahka kitai. Ya. Aku deka nitih. Aku deka ngasi ke Allah Taala. Ari kitai ninga Iya, lain. Tapi yang penting ari kitai ngasi ke Iya. You are not the listeners only but you are the doers of the word of the Lord. Ukai kita nyadi seorang ninga aja. Tang kita patut ngasi ngereja ke utai ti dasuh Allah Taala. Pulai ngagai orang ke pegi kursus munyi ko Mac madah tadi. Maya agi gawa suba aku chukup rajin pegi kursus. Nemu keda kebuah aku chukup rajin laban ku narit penemu. Orang enggai kisah orang ke enggai pegi aku ka meh nganti iya laban aku nadai penemu. Maya kami diajar kursus, kursus yang sama, seminar yang sama. Tapi sedih au, enda semua orang ulih ngereja utai ke diajar sida iya. I think Mac faham eh sebagai seorang teachers eh. Bukai semua orang datai datai ari seminar ulih au ngas nitih ke utai ajar nya. Tang yang penting baka tudah aku ke nanam utai, engka utai ke bisi aku titih. Alright, engka utai ke bisi aku titih. Engka penemu aku, aku ajar. Ya. Nya alai nga ninga enggau ngasi dua-dua adalah baik apa tu elemen yang berlainan. Ya. Nemu kita sitan nemu jaku Tuhan? Ya. Setan dia faham. Enti kitai meda maya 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 Jesus di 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 nama nya digoda iya ba padang gurun. Aku nemu ke Allah Taala ke enti nuan terjun ari tu ke nuan Allah Taala ka nyambut nuan. Aku nemu ke iya laban nuan anak anak Allah Taala ka enti nuan madah ke batu nya nyadi bread batu nya ka nyadi bread. Nama ku Jesus madah ke iya? Mensia ukai idup laban bread aja tang mensia idup ari ninga ngasi ke jaku Allah Taala. Nabi akan. Ok. Kitai ngasi ke jaku Allah Taala. Ok yang kedua, ari kitai ngasi lalu nitih ke ajar iya munyi aku madah ti dalam dalam ayat bagi apa tadi bagi satu tadi. Ati kitai ngasi ke iya. Ati kitai ninga ke ajar iya. Au kita deka diberekat ke ukai mina kita ka diberekat ke umur kita mega ka panjai. Kita ngereja utai pun lantang. Amen. Hari ni umur kitai panjai. Satu, Allah Taala merekat kitai. Okay? Allah Taala ngeraika pengerai kitai. Mai kitai tusah Allah Taala ngidupka kitai. Amen. Enti kita ngasika aku pia, ukai mina kita nya aja buih utai, okay, diberekat Allah Taala, Tang kita mega ka dipanjaika umur kita. Ya. Aku ingat ke maya uhh nama nya prophet Nehemiah ka. Siko ari prophet iya maya ka mati au. Elisa ka aku enda ingat ke Elisa sapa nama prophet nya enti kita meda dalam Isaiah. Maya ka parai gin iya, iya nya prophet Isaiah. Isaiah ngagai iya, Au laban iya, iya udah chukup deka parai. Iya arapka Isaiah tu tadi meri jaku iya manah. Tapi Isaiah madahka iya, Sedia meh nuan, Allah Taala ka ngambi nuan. Iya lalu tusah ati iya. Tu meh pangan aku datai ngagai aku. Nyu ngasuh aku patut iya ngangkatka semengat aku meri aku peransang nyu iya ngasuh aku ninggal. Nya alai iya lalu malik ke tisi. Tang Allah Taala datai madah iya, Laban nuan ngasika Aku, ku iya nganu nabi nya, diatu ke Aku ka nambahka umur nuan 15 taun. Amin. Laban iya ngasika Allah Taala, Allah Taala nambahka umur iya 15 taun agi ngerejaka pengawa iya. Next one. Ingatka maya dalam penusah kita. Ke, Iya udah nyelamatka kita. Kitai udah diselamatka ari pengidup kitai ke lama. Kingatka menyadi meh kitai idup agi diau dalam pengidup kitai ke lama suba. Kitai chukup pedis. Kitai chukup dikungkung ulih kuasa dosa, ulih kuasa pemetang. Aku ingatka ipar ku empu, nadai hal iya diatu iya udah ngiang tapi tu selalu kingat ku amai. Ipar aku tu ok. Maya iya bedau nyadi orang Kristian kan orang takut ke iya. Ati iya mabuk pun pisang dicabut. Imagine pun pisang boleh kita nyebut pun pisang. Ha? Dicabut iya. Orang cukup takut ke iya. Tang sedih iya nyadi maya iya bedau nemu Tuhan. Ok, iya empu madah au. Ka meli tanchut nama pun kita iban nyebut tanchut ti tanchang tanchut sintak ti betanchang nya. Ka meli nya pun pedis. Nemu kebuah laban antu ti dipechaya ke selalu minta makai, minta dipiring. Nya idup kitai kelia. Au, kitai enda ulih begerak. Okay. Aku mega suba bisi pengaruh. Au, maya aku dalam field force. Oh, enti ka bejalai, ha? Bedau bedau agi utan, uniform outside, dalam nya semua. Aku bisi baju kumbai kami baju kirai, punggung ku debit enggau pengaruh baru ku engkah ke baju ku. Ke takut enggai ke kena timbak. Tang idup ku chukup merinsa. Laban utai nya minta makai. Aku perlu meri makai piring. Tiap-tiap kali ku belai ke menua kami miring. Ba bebeli ku tu nama nya macha kita nemu lah. Iya minta makai. Tang utai ke dikereja aku maya aku pechaya ke suba bisi siti pengaruh aku. Kumbai beri aya aku ari ulu balih tu. Tu ku ba ke kena nuan tu ke tu mat taduk taduk nama nya? Taduk lalat. Kala tinggal lalat taduk. Dia kita nemu sitan belanak. Tu chukup bisa tu ba jang ke laban nuan ke dalam polis ke ku meri untung. Tapi amat ga maya aku bisi pengaruh nya dini dini enu utai ke jai dia ma aku nemu ku bah laban lalat nutu utai ke jai nutu utai ke buruk. So then ah everywhere in Kuching asal bisi utai ke nya datai lah aku pengidup ku dia. Tang puji Tuhan Allah Taala udah muai nya ari aku. Aku nadai agi enggau orang pengawa ti enda manah. Allah Taala udah ngidup kita ingatka ku iya pengidup ti kelama suba. Anang kita enda ingat. Anang kita kelupa ku jaku kemihang Lundu. Oh, anang kita kelupa. Okay, next one. Ingatka ke maya dalam penusah, Iya udah nyelamatka kitai. Sekeda kitai udah digeraika ari penyakit. Madik, kitai udah ngasaika dua taun chukup merinsa laban pandemik. Laban covid 19 bejalai enda ulih pansut rumah. Terubah iya suba au merinsa meh sida tu. Aku ke ngabas kebun ku kin tiap-tiap 2 minggu tepaksa aku nyembah polis minta pas. Kitai sekeluarga enda ulih pansut malah diau di rumah. Takut ke orang tiap-tiap kali meda uhh nama nya dalam MySejahtera dia madah oh ngelingi ke tu dalam dalam berapa kilo bisi 20 lebih orang kena. Maya nya enti kitai kena covid chukup trauma. Uhh kitai chukup takut. Kingatka pia aku ngeraika kita. Puji Tuhan kitai sehari tu dalam dalam gerija tu amin. Menyadi amen. Walaupun sekeda kitai bisi kena covid Allah Taala ngeraika kitai. Okey. Uchu aku bisi kala kena covid Allah Taala ngeraika sida iya. Amen. Enda ingat kitai? Ingat kitai kutai nya ataupun kitai sesenang telupa ataupun kitai sesenang enda ingat agi. Ya, anang enda ingat ke Allah Taala. Allah Taala chukup manah enggau kitai. Okey, yang penting kitai ngasi ke Iya. Ya, yang kitai ngasi ke Allah Taala. Okey, next one. Ingat ke maya dalam penusah Iya udah nyelamatka kitai. Kitai ngasaika pendiau ti lantang ti berekat Allah Taala. Madik, kelia kitai enda ulih pansut. Kira kitai tesekat jalai kitai. Ka gerija pun, ke gerija enda ulih. Aku ingat gerija kitai tu suba nyukat 2 taun enda dikena. Laban covid. Okay, laban covid. Ngasaika pendiau lantang kitai. Anang kitai ngasaika diatu kitai udah lantang kitai enda ingatka Allah Taala. Eh suba kitai tesekat, suba kitai takut ke covid, suba kitai takut ke penyakit ke chukup jai munuh ba. Ati kitai ingat suba berapa mayuh udah dibunuh. Kes kitai di Sarawak ditu niki sampai 1000 lebih sehari. Okay, ingat kitai. Anang kitai lagi udah diatu udah nyamai. Au, pandemik udah jadi ke endemik. Diatu kitai ulih ngagai mall. Diatu kitai ulih bejalai. Au, kitai diatu udah ngiga ulih ngiga pemakai. Amen. Suba ekonomi jai, mayuh amai kompeni tutup, nadai kereja. Diatu kitai udah nyamai. Orang udah bulih kereja, orang udah bulih penatai pemisi, orang enda agi tesekat, kitai ulih kiba kanan. Tang aku ingat maya pandemik tu ila. Maya orang madah an au perintah madah an ngagai gerija enda tau ooh kitai iban kasih weh langau ka ke betemu enggau pangan. Nyau kitai ka ngagai gerija laban kitai ka betemu pangan. Tapi sedih iya, udah nadai agi pandemik, agi rajin ke gerija. Agi kitai rajin ke gerija. Anang maya nya pandemik kitai ka agi gerija. Tang udah nadai agi pandemik kitai enggai agi. Konon tai kitai rindu ke pangan ba gerija. Aku ninga au mayuh udah udah endemik diatu orang macam-macam program. Program piknik lah hari minggu, hari piknik hari minggu, hari bejalai. Kami hari minggu jauh udah bejalai kati ku deh. Ha, bisi malah kitai, oh hari minggu minggu tu kami bisi tu, baru pagi tadi ku nerima telefon. Nama kebuah enda ngereja iya, mesti ka hari minggu ka ataupun ulih kitai ngereja iya udah udah kitai sembahyang. Okay. Udah senang kitai ningat enda ingat ke Allah Taala. Meh susah aja kitai ngiga Allah Taala. Ti kitai sakit baru kitai ngiga Allah Taala. Kitai tusah baru kitai ngiga Allah Taala. Tang udah senang kitai kelupa. Enda ingat agi. Au. Next one. Ingat ke maya dalam penusah, iya udah nyelamatka kitai. Ingat, ingat, ingat. Siti jaku ditu. Senang amai kiti ngingatka Allah Taala maya kitai tusah. Amen. Maya kitai tusah kitai ngingatka Iya. Ya. Tang maya kitai senang, kitai enda ingat. When you are in want, ku orang putih, you seek God. But people seeking God because they udah lantang. Diatu, border udah terbuka, kitai ka KKL senang. Au kitai ka pulai ke menua Lundu senang, menua ke Mida meh. Kitai ka pulai ke Betong senang. Enda ibuh begiga ke nama nya permit agi. Wah diatu macam-macam. Okay, ka pulai tu ka pulai nya piknik ke tu ka kia. Apa kitai senang eh. Kelupa deh ngagai Allah Taala. Suba rajin diatu enda ingat agi ke Allah Taala. Tapi yang sedih iya, kadang-kadang kitai hari minggu bisi ngereja pengawa. Ke nalih kitai enda ulih ke gerija. Nah, sedih mai. Hari minggu kitai, aku selalu mai telefon pastor aku enda ulih nama kebuah tu tu tu. Hari minggu. Tapi enda hari minggu enda ada telefon. Ya. Kingat ke. Kingat ke. Kingat ke. Pemanah Allah Taala ba kitai. Okey. Okey, ke siti agi. Dalam ayat 18 enggau 19 ti dibacha endu Diana tadi. Anang nuan enda bejimat-jimat. Anang nuan enda bejimat-jimat. Don't forget and watch out. Ha? Anang kita enda bejimat. Laban ke dia, okey aku macha kita aku macha tu kita ya, ngui kita nemu sapa nyebut tu. Dalam Ulang Adat 8, 18 enggau 19, ngagai orang udah ngasaika pemanah berekat Allah Taala tang enda ingatka dulu enda ngasika iya. Dia jaku Allah Taala madah kita ka bulih penulah. Kita deka bulih penulah curse. Bukan mensia nyebut tu. Dalam Bup Kudus enti kita enda ingatka aku, chukup manah aku udah enggau kita. Chukup rekat aku, chukup aku jaga kita. Tang diatu kita udah senang, kita kelupaka aku. Nama penguji madah? Be careful. Bejimat kita. Anak kita sampai ujung dalam jaku English madah you are cursed. Betul jaku orang putih nya, Mac? Nuan bulih penulah. Eh? Next one. Sida iya bejalai dalam padang gurun 40 taun. Nama kebuah ti enda kurang ari setaun sida ulih datai ba menua Kanaan. Tang 40 taun nama kebuah Allah Taala mai sida bepeling. Ati kitai terubah macha Bup Kudus beli ku sida tu. Sida empu ke ka bepeling-peling. Enda ulih setaun sida ulih datai din ba. Tang 40 taun Allah Taala mai sida iya bepeling ba padang gurun. Nama kebuah? Laban sida iya mayuh sumbung. Mayuh ati keras. Bengkeng. Ngelaban. Allah Taala deka ngemaruhka sida iya. Maya sida bejalai ba padang gurun, sida nganu Musa, Oh, manah agi kami diau di Ejip. Mayuh meh rempah-rempah din manah dempa kami. Tu nama rempah ditu? Ba padang gurun tu? Ukai bisi enggau bebeli ke utai. Tiap-tiap hari makai manna, makai burung jadi ke nya. Nemu kebuah kebuah baka nya? Laban Allah Taala deka ngemaruhka ati sida ke jai, ke sumbung. Nya alai kita meda dalam 40 taun tu sida bejalai ba padang gurun semua orang ke tuai senior, iya ke bingking, iya ke rebellious semua mati mega. Ngena orang ke baru aja. Orang ke udah berubah ati ke udah tama ngagai menua Kanaan. Au. Ti nama nya ke ngeruntuhka kota Jeriko. 40 taun Allah Taala ngemaruh sida iya. Awak ke sida nemu. Okay. Macam-macam. Ba badan kurun mimit complain, mimit complain. Nadai ai complain, makan enda nyamai complain, complain, complain. Nya ke temu orang Israel meh nya. Okay. Anang enda ingat, jimat ke Tuhan muai penyumbung kitai. Madik, Tuhan deka muai penyumbung kitai. Dalam siti verse madah, God only dwell with the humble. Allah Taala deka diau enggau orang ke baruh ati. Ukai orang ke madah sida pandai. Ukai orang ke madah sida pelajar tinggi. Tang Allah Taala deka diau enggau orang ke baruh ati. Au, baru Allah Taala, He only dwell in our humility. Ya, hum, hum, uh, humble ya. Anang anang enda ingat bejimat nguji. Anang kitai nama kebuah iya nguji kitai? Kadang-kadang kitai taluk enda ngagai iya. Maya Musa niki ngagai Mount Sinai, betul? Ngambi 10 pesau Allah Taala. Lama din sida orang Israel udah komplain, Nama iya tu enda nurun-nurun? Hei, nadai guna, kitai pun ulih ngaga Allah Taala. Sida iya ngaga Allah Taala kediri empu. Gaga sida iya nama nya imej, nama nya patung sapi. Ukai patung sapi je gaga sida iya, enggau emas. Ya. Engka emas bisi sida iya dasuh sida anchur ngaga patung sapi disembah sida iya. Tang meh patung sapi nya nulung sida iya. Sida enda tanti ke Musa nurun ari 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 Mount Sinai. Sida iya udah ngaga patung sapi ke disembah sida iya. Nya alai ditu iya madah Allah Taala deka nemu penaluk kitai ngagai Yesus Kristus. Maya senang, maya tusah kitai oh ukai meh ngiga iya. Enda nyamai weh enda ke gerija nadai betemu sida Mac, nadai betemu sida NEP. Nyelai ngau ka agi gerija. Tang udah diatu betemu, udah ka betemu, macam-macam. Ka piknik lah, ka kitu ka kia ka, ka pulai ke menua lah, macam. Betul eh? Ya, betul. Ni penalu kitai ngagai Allah Taala. Sometimes kitai meri ngagai Allah Taala, okey lah ku Jesus, enti ku bisi hari datai ku Jesus. Engka tau meh meh nadai agi tu meh macham ke bala nai ka kitu ka kia. Enti bisi hari datai enti nadai hari keni ku enggau deh. Madik ni ka keutamaan kitai. Enti Allah Taala meri keutamaan ke kitai nyelamat ke kitai bekeni kitai deh. Meri eh ke dudi nya meri kia enti nadai utai bukai ke dudi nya meh. Kin meku ke kin meku ke gerija mek nadai ku pengawa ditu deh. Au enti ku bisi orang ka klinik anang ngachau ku mek ku bisi pengawa. Nama pengawa deh nibuh lah madah. Heh. Ni penaluk kitai ngagai Allah Taala maya endemik tu. Okay. Next one. Ditu aku udah madah tadi, God time, bad time and every anything in between, God has never ever left my side. Anang enda ingat, bejimat kita, anang maya kita tusah aja kita ngiga Iya. Tang maya kita senang kitai kelupa. Ha? Tusah ke Iya kita ngiga Iya. Tang udah senang kitai enda ingat ke Iya. Laban kitai diatu border udah buka. Tempat udah tempat nama melancong menyenangkan ati melepak mayuh. Diatu kitai enda ingat ke letak agi. Nama ku jaku dalam dalam nya tadi? Dalam Deuteronomi bagi 18 19 tadi, 8 bagi 18 ke 19. Jimat kita ngaika kita tulah ku Allah Taala. Be careful. Otherwise you are cursed. Jimat kita. Ngaika kita di baruh kita tulah. Next one. Anang enda ingat jimat kita. Tuhan merekat kitai ukai laban pengering kitai. Tuhan merekat kitai ukai ari pemandai kitai. Mayuh orang deka mantaika nama pelajar iya, aku doktor, aku master, aku bisi kuasa, aku orang ke bepengaruh. Nya alai nemu kita orang nya sida nya, sida nya kena nguna Tuhan. Lapa ba sida iya aku, aku, aku. Alright. Nadai Allah Taala. Semua utai dalam statement sida aku, aku single-handedly I form this church. Oh tulah ku ayat tu ke nyebut nya. Nah, betul? Tang ari kita ngemaruhka ati kita empu. Maya kita enda ulih dia mah Allah Taala datai. Ukai maya kitai kering, ukai maya kitai pandai, ukai maya kitai laban kitai tinggi pelajar. Tang Allah Taala merekat orang ke baruh ati. Enti kita nemu macha bahasa English nya neh, where is the wise man, where is the scribe, where is the debater of this age? Has not God made foolish the wisdom of the world? Ya, has not God made foolish the wisdom of this world? Enti kita ngiga qualification orang kita ka ngiga orang ke pandai, mai betul? But God make use of the fool. Itu. Ketiga dia, to the wisdom of the world. Okay. Penting iya, ditu kitai ngemaruh ke kitai empu. Kitai ngasi ke iya. Kitai taluk ke iya. Okay. Nya yang penting. Next one. Bejimat kita ulang adat tau enggai ke kita tulak utai dibacha kita tadi. Bejimat kitai. Be careful. Ha? Enggai ke kitai tulak. Terubah iya, anang enda ingat ke Allah Taala. Maya tusah, maya senang. Anang kitai ingat ke Allah Taala maya kitai tusah aja. Maya senang kitai enda ingat ke Iya. Jimatka kita ngaika kita labuh dalam penulah. Allah Taala kitai chukup manah nyadi enggau kitai. Ya, Allah Taala kitai chukup manah enggau kitai. Maya pandemik walaupun kitai ngasaika pedis mimit tang Allah Taala tetap enggau kitai. Amen. Bisi ngasai kitai Allah Taala enggau kita? Walaupun kitai di baruh pandemik, di baruh covid 19, Allah Taala tetap enggau kitai. Ya. Apai lama kita nemu aku masuk hospital jantung. Allah Taala tetap manah enggau aku. Haleluya. Nya alai bala menyadi, nya meh ti ke patut pelajar kitai. Anak enda ingat, bejimat meh kitai. Don't forget, ya, and be careful. Alright. Tuhan memberkati. Harap kita besembahyang bersama lagi. Allah Taala Kapai kami, terima kasih Tuhan ajar ke nuan bagi tu Apai. Nuan ngasuh kami ingat. Ingat ke Allah Taala maya kami tusah. Tang mega Tuhan, penting agi kami ngingat ke nuan Tuhan maya kami senang. Laban semua berekat, semua pemanah pengerai Tuhan kami ari Nuan mega. Nuan udah chukup manah enggau kami Allah Taala. Anang ngasuh kami enda ingatka Nuan. Lalu kedua Allah Taala, awakka kami Allah Taala bejimat, enggaika kami Allah Taala labuh dalam penulah.